Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob sawv daws cov hlub mob teb tshua uas nyob thoob plaws rau hauv lub qab ntuj no, tsis hais nyob rau lub teb chaws twg uas yog muaj peb haiv Hmoob. Ua ntej peb yuav los tham zaj lus no, thov zam txim los ntawm cov ua niam ua txiv, cov phooj cov ywg. Yog hais tias tej teeb meem no tsis tshwm sim nyob rau koj lub neej, ces nws tsis yog koj. Tiam sis yog tej teeb meem no nws tshwm sim nyob rau hauv koj lub neej lossis rau koj tej me tub me nyuam, ces nws yuav raug koj me ntsis. Tiam sis tsis yog kuv cem koj lossis yog kuv thuam koj, tiam sis kuv xav kom peb los ua neej nyob rau lub ntiaj teb no peb pom txog qhov yam yog thiab qhov tsis yog, yam zoo rau peb tej me tub me nyuam. Zaj hnub no peb yuav los mus sib tham nyob rau ntawm no. Niaj hnub tam sim no peb pom hais tias nyob rau hauv lub qab ntuj no, tej tub hluas ntxhais hluas tsis sib tau, sawv daws mus dai tuag, mus noj tshuaj tuag, mus dhia zeb dhia tsua tuag. Es yog koj yog leej niam leej txiv koj ho xav li cas? Yog koj yog tus tub tus ntxhais ntawd, koj ho xav li cas? Ua ntej thaum neb yuav mus noj tshuaj lossis neb yuav mus dai tuag ntawd, hnub no peb yuav sib cog kawm, peb yuav sib cog tham. Hnub no yuav hais hnyav zog rau peb cov ua niam ua txiv los thov nej zam lub txim pub rau kuv thiab. Vim kuv xav hais tias yog koj yog ib leej niam ib leej txiv, es koj yug tau ib pab tub ib pab ntxhais zoo nkauj zoo nraug, thaum lawv me koj twb mob siab heev li tsam lawv tsis loj hlob. Koj nrhiav zaub nrhiav mov, txawm yog txom nyem npaum li cas los hauv koj lub siab thiab hauv koj lub neej koj yeej xav hais tias kom koj cov me tub me nyuam ntawd loj hlob tiav nkauj tiav nraug, ib hnub lawv yuav muaj lub cuab lub yig, lawv yuav dhau los mus ua niam ua txiv, lawv yuav dhau los mus ua pog ua yawg, ua niam tais, yuav muaj me tub me nyuam huam vam nyob rau lub qab ntuj no. Tiam sis yog thaum koj tus tub tus ntxhais nws ho loj hlob tiav nkauj tiav nraug, es nws ho mus tham tau tej tug koj tsis nyiam, neb ua niam ua txiv neb ho tsis nyiam koj tus tub ntawd mus tham tau ib tug ntxhais, lossis tus ntxhais ho mus tham tau ib tug hluas nraug uas neb ua niam ua txiv neb ho tsis nyiam. Yog li ntawd neb yog niam yog txiv neb yuav txwv thiab tsis pub neb ob tug me tub me nyuam ntawd sib yuav. Cuaj kaum los neb yeej tsis pub nkawd tuaj sib cuag, cuaj kaum los neb tsis pub nkawd sib yuav. Ua rau cov me tub me nyuam tiam tam sim no peb pom nyob rau hauv YouTube lossis Facebook, nws tshwm sim nyob rau sab teb chaws Los Tsuas lossis nyob rau teb chaws Nyab Laj uas yog peb cov kwv tij Hmoob sawv daws nyob. Es peb pom nyob rau hauv no hais tias tus tub tus ntxhais twb loj hlob tiav nkauj tiav nraug, zoo nkauj zoo nraug kawg li, tiam sis txog thaum kawg yog qhov teeb meem tsis sib tau es lawv mus dai tuag thiab mus noj tshuaj tuag. Es yog li thaum ntawd koj yog tus ua niam ua txiv ne koj lub siab kaj los koj yuav xav hais tias tsis mloog kuv hais ces tuag los tsum. Nyob los hnyav av, yug tau ib tug tub ib tug ntxhais zoo li no, tsis tsim txiaj tsis mloog lus, tus yus txwv tsis pub yuav los nws tseem yuav, kav liam cia nws tuag nws mus. Yog kawg thaum koj chim siab, thaum kuv chim siab peb yeej hais tau tej lo lus mob siab thiab chim siab heev li. Tiam sis yog thaum nws tuag tag lawm, ib ob lub hlis tom qab koj yuav xav txog li thiab, koj yuav tsa tsis tau koj tus tub tus ntxhais ntawd sawv rov qab los lawm. Hais rau peb cov ua niam ua txiv hais tias peb yuav tsum hlub lawv, peb tu lawv loj hlob, peb tsis yog kav lawv laus. Peb tu lawv loj hlob los peb yuav nrhiav lub neej rau lawv, lossis lawv yuav nrhiav lub neej rau lawv ua lub neej mus yav pem suab. Kuv qhia rau peb cov niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob sawv daws cov uas yog nyob rau txawv teb chaws, tias peb nyob rau lub teb chaws Amelikas tim no lossis yog teb chaws Mis Kuj, nyob rau tim no mas txoj kev ntawm tej tub tej ntxhais sib hlub nws txawv. Muaj ib co yeej tseem coj li peb Hmoob yav thaum ub, tiam sis muaj ib co kuj hloov lawm, vim lub teb chaws tim no nws coj txawv. Yog koj tus tub tus ntxhais muaj 11 xyoo lawm, nws muaj cai yuav xaiv tus twg thiab yuav nrog tus twg nyob. Koj tus tub 18 xyoo hnub no, nws tsis nrog koj nyob los nws muaj cai los sau nws cov khoom thiab sau nra mus nrog tus hluas nkauj nyob. Tus hluas nkauj ho tsis xav nrog nws niam nws txiv nyob, nkawd ob leeg sau nra thiab nkawd mus nyob nkawd. Peb nyob rau lub teb chaws Amelikas no tsis pom cov hluas nkauj hluas nraug es yuav mus dai caj dab tuag lossis yuav mus noj tshuaj tuag. Vim rau qhov txoj kev no yav thaum ub tej zaum nws twb muaj tshwm sim ntau heev los rau haiv neeg no lawm. Luag thiaj li rhawv tau txoj cai los mus hais tias 18 xyoo ces koj muaj cai puv npoob puv nto. Koj nyiam leej twg, koj tsis xav nrog koj niam koj txiv nyob, koj niam koj txiv tsis xav pub koj nyob los muab koj cais tau tawm tsev mus, koj mus nyob koj ywj pheej. Yog li ntawd kuv xav kom peb cov niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob uas nyob rau yav ntuj qub qab peb xam pom txog qhov no. Thaum peb tu peb tej me tub me nyuam peb yeej tu khwv heev li. Kuv los yeej tu kuv cov me nyuam ib yam, nej los yeej tu ib yam. Peb yeej xav kom lawv loj hlob lawv tsim txiaj, tiam sis yog nws ho mus nyiam raug tej tug, tsis hais Nplog, Suav, Nyab Laj, luag lwm haiv neeg nyob rau lub teb chaws tim nej ko, lawv lwm yam neeg los lawv yeej muaj siab muaj ntsws, lawv yeej txawj muaj txoj kev hlub thiab. Tsis yog hais tias yog peb Hmoob xwb es thiaj li muaj txoj kev hlub ntawm peb tus poj niam tus txiv, es peb ua lub neej thiaj li nto ntsis, lossis yog thaum pib mus txog rau thaum kawg. Lawv lwm haiv neeg los yeej muaj txoj kev hlub, txoj kev hlub lawv tus poj niam, hlub lawv tus txiv, hlub lawv tej me tub me nyuam ib yam nkaus li peb Hmoob thiab. Tsis yog mus yuav lwm haiv neeg xwb, txawm yog yuav peb Hmoob xwb los peb cov ua niam ua txiv yeej txwv kawg nkaus li, yeej tsis pub hlo li. Txog thaum kawg tus tub thiab tus ntxhais tsis pom qab muab txoj sia, tsis pom qab muab txoj kev hlub coj los tso rau qhov twg. Nkawd ob leeg thiaj txiav txim siab tias sim neej no yog koj niam koj txiv tsis pub wb sib yuav, cav tsis yog lwm leej lwm tus hluas nraug tuaj txeeb koj tuaj coj koj mus, tiam sis tiam no wb txoj hmoov phem, wb yug los rau leej niam leej txiv tsis muaj txoj kev hlub, tsis pom wb txoj kev hlub, ces cia wb mus noj tshuaj koj taw hnyuv, mus noj tshuaj ntxuav nyiaj, mus noj tshuaj ywg zaub tua kab tej ntawd es kom wb tuag mus, seb lawv lub siab puas nqig. Yog li ntawd peb thiaj pom niaj hnub nim no nyob rau hauv xov xwm lossis yog tawm rau Facebook thiab YouTube txog peb cov kwv tij Hmoob tej me tub me nyuam uas twb loj hlob tiav nkauj tiav nraug es mus noj tshuaj tuag dai caj dab. Thaum koj tus tub tus ntxhais tuag lawm ne koj siab nqig los? Koj lub siab uas npau npau taws, koj lub siab uas phwj zoo nkaus li lub niag yias thawj tsheb es phwj yaws ntawd na, tam sim no koj lub siab nqig los tsis nqig? Koj tsa tsis tau koj tus tub, tsa tsis tau koj tus ntxhais sawv rov qab los lawm. Koj lub sij hawm koj tu nws loj hlob 20 tawm xyoo dhau los ntawd, koj pub tas pes tsawg txhab nplej pes tsawg txhab txhuv, nws thiaj loj hlob li ntawd. Cas koj tsis cia nws mus yuav tus uas nws ntshaw? Koj txwv kawg nkaus li, koj hais tias tuag los tsum. Yog li ntawd hnub no nws tuag lawm, nyaj neb ob tug laus siab nqig lawm os, los tseem tsis tau nqig thiab. No yog ib yam hnyav zog rau peb cov ua niam ua txiv, tiam sis thov zam txim na. Thaum koj tus tub tus ntxhais tuag ua ib pawg rau ntawd lawm, thaum ntawd kuv xav tias tus mob siab tshaj plaws yog koj xwb, tsis muaj leej twg mob li, tsis muaj leej twg yuav mob npaum li koj. Es kuv xav kom peb cov ua niam ua txiv tom ntej no mus peb pom txog peb tej tub tej ntxhais txoj kev hlub uas ib leeg ntshaw ib leeg. Tsis hais tus tub muaj, tus tub pluag, tus tub txom nyem, tus tub zoo li cas los npab los ceg los puas chawj. Yog koj tus tub tus ntxhais nyiam lawm koj cia li zoo siab nrog, vim rau qhov tus ntawd tsis yog nrog koj ua neej, yog koj tus tub tus ntxhais ua neej nrog. Peb nyob rau lub teb chaws Amelikas tim no peb cov tub cov ntxhais txawm yog mus nyiam me nyiam dawb nyiam khej dub, mus nyiam lwm haiv neeg los qhov ntawd yog peb cov tub cov ntxhais lawv qhov kev lawv yuav npaj ua rau lawv lub neej mus yav tom ntej. Yog lawv mus ua lub neej tsis zoo, rov qab los los tseem yog yus cov me tub me nyuam. Tiam sis nws zoo dua qhov hais tias nws tuag ncaim lub ntiaj teb no mus lawm es koj tsis pom ib zaug ntxiv lawm. Koj tus tub tus ntxhais koj hlub heev li. Yog nyob nyob cia li muaj ib leeg twg nqa qws tuaj ntaus koj tus tub tus ntxhais kom lov npab lov ceg lossis ntaus kom tuag, koj yeej tsis tso tseg li, koj yuav coj mus ua plaub rau tom xeev laus lossis coj mus rau tom tswv zos, koj yuav hu tub ceev xwm tuaj ntes. Es peb cov ua niam ua txiv hlub peb cov me tub me nyuam thiab mas, lawv ntshaw tus twg yeej meem txhawb lawv lub dag lub zog, yeej meem txhob hais tias yuav mus txwv mus txiav, cia lawv mus yuav tus uas lawv ntshaw. Zoo dua li peb cov laus thaum ub es peb muab niam tij txi kwv lossis kwv txi rau niam tij, es ua lub neej tsaus ntuj nti kom pe rau ntawd lam yuav lam yuav, tiam sis mas txog thaum kawg lub neej plhaub qaib yeej tsis ciaj ncaig qhov twg tuaj. Txog thaum kawg tus txiv neej yeej tsis hlub tus poj niam vim rau qhov tias twb tsis yog nws tus hluas nkauj uas nws ib txhis nyiam, twb tsis yog nws tus hluas nraug uas nws ib txhis swm los. Tiam no tiam 21 lawm, peb yuav tsum tau hloov mog peb cov kwv tij Hmoob sawv daws. Tsis hais nej nyob pem roob lossis nyob nram nroog, yeej tsis muaj leej twg hlub koj npaum li koj cov me nyuam hlub koj lossis koj hlub koj cov me nyuam. Es peb cov ua niam ua txiv peb yuav tsum muaj lub siab ntev hlub peb cov me tub me ntxhais uas peb tu tu khwv khwv, es thaum lawv me me lawv quaj quaj taug, lossis tej tug ho tsis quaj taug, es tos nco xwb lawv twb loj tiav nkauj tiav nraug, yus twb xav kom lawv muaj cuab muaj yig, es muaj tub muaj ki. Es yus los ua neej nyob rau lub ntiaj teb no yog tias tsis muaj ib tug me tub me nyuam, yus twb ntshaw ntshaw kawg nkaus li niam mus nrhiav neeb nrhiav yaig, mus nrhiav tshuaj mus thov Vajtswv kom yus muaj ib tug tub ib tug ntxhais. Es yog thaum muaj lawm yus ho tsis hlub, es nws yuav mus npaj nws lub neej xwb yus ho mus txwv mus txiav, txog thaum kawg nws mus noj tshuaj noj yeeb, mus dai caj dab tuag. Thaum no tsis muaj qab hau dab tsi lawm, tuag ces tag lawm, tuag ces sawv tsis tau qhov twg los lawm. Peb puas muaj ib tug hais tias tuag mus es rov qab sawv los hais tias txoj hau kev tau zoo npaum li cas? Tsis muaj. Peb cov nyob yog cov nco xwb, tiam sis tus tuag lawm ces tuag lawm, tuag ces tag lawm, nws tsis nov qab tsi lawm. Es hlub koj cov me tub me nyuam, hlub koj tus ntxhais tus tub uas twb tiav nkauj tiav nraug yuav mus muaj lub neej pab rau koj yav tom ntej ntxiv. Ntawm no kuv ho yuav hais rau peb cov tub cov ntxhais, kuv hais rau nej hais tias yog nej sib hlub lawm, yog koj niam koj txiv txwv hais tias tsis pub neb sib yuav, tsis pub neb sib hlub, los kuv hais rau nej tias txoj kev tuag tsis yog ib txoj uas neb los xaiv kawg kiag hauv neb lub neej los ua neej nyob rau lub ntiaj teb no. Qhia rau neb ob tug hluas hais tias txoj kev ua neej nyob rau lub ntiaj teb no tseem tshuav dav heev li, thiab muaj ntau yam nyob rau lub qab ntuj no neb tseem tsis tau pom. Vim li cas neb thiaj mus xaiv txoj kev tuag ib leeg mus dai caj dab rau ib tug, ib tug haus tshuaj, ob leeg haus tshuaj, ob leeg sib pha mus dhia dej tuag? Qhov no tsis yog, qhov no tsis tau yog txoj hau kev rau neb xaiv. Txoj hau kev kuv qhia rau nej cov hluas tias yog koj niam koj txiv lawv tsis pom zoo, ntawd yog neb lub neej na, tsis yog koj niam koj txiv lub neej. Koj yog ib tug tub, koj yuav los npaj rau koj lub neej yav pem suab. Yog koj niam tais yawm txiv lossis koj tus hluas nkauj niam thiab txiv lawv tsis pom zoo, koj niam koj txiv tsis pom zoo, coj koj tus hluas nkauj neb tawm hauv neb lub zej lub zos mus, mus nyob rau lwm lub zej lub zos. Neb mus xyaum ua neeg tsim txiaj, ua neeg nquag, txhob mus ua tub sab tub nyiag, txhob mus nrog luag quav yeeb quav tshuaj. Kav tsij rau siab ntso mus ua hauj lwm, mus ua liaj ua teb, tseg nyiaj, ua vaj ua tsev, tu tsiaj tu txhu, tu qaib tu npua, tsiaj txhu kom muaj nyob puv nkuaj, qoob loo kom nyob puv txhab. Txhob xyaum mus nrog luag ua tub sab tub nyiag. Ib hnub koj niam thiab koj txiv lawv pom hais tias neb lub neej zoo, lawv yeej yuav tuaj soj thiab noog neb qab. Tiam sis yog tias neb mus ua neeg tsis tsim txiaj, ua neeg tub sab tub nyiag, tsis mus nrog luag khwv noj khwv haus, tau yus tus poj niam tus txiv los ces pw tsheej hnub, tsis sawv mus nrog luag ua noj ua haus, tsis mus nrog luag kawm ntaub kawm ntawv, tsis mus nrog luag ua liaj ua teb, qhov no koj niam koj txiv, tsis hais niam pog txiv yawg, niam tais yawm txiv, lawv yuav tsis pom zoo ib yam nkaus, thiab lawv yuav chim heev, vim rau qhov hais tias lawv twb paub tias thaum ub mus tau niag tub tub nkeeg li no, lawv caj ces yeej tsis nquag, ces tau peb caug ntxhais mus ces yeej coj mus zoo li ntawd. Tiam sis koj nco qab ntsoov, yog lawv yim cem koj, koj yim rau siab ntso ua koj lub neej, ib hnub tom ntej lawv thiaj li yuav khuv xim mog. Koj yog ib leej tub, koj yuav los tsa koj lub cuab lub yig. Kuv hais rau koj tias yog koj tsis hlub koj tus kheej yeej tsis muaj leej twg hlub koj. Koj yuav tsum hlub koj tus kheej. Txoj kev neb tsis sib tau no tsis yog txoj kev kawg thaum xub thaib hais tias, nas this xub thaib tias yog wb tsis sib tau ces wb mus dhia dej tuag, wb mus noj tshuaj tuag. Qhov no tsis yog neb lub hom phiaj. Neb lub hom phiaj yog lub hom phiaj tias neb yuav tsum npaj los mus ua lub neej rau yav pem suab kom koj niam koj txiv lossis niam tais yawm txiv no lawv ntshaw txog neb lub neej. Neb muaj noj muaj haus, muaj tub muaj ki, koj dhau los ua ib tug txiv tsev tsim txiaj, koj tus hluas nkauj dhau los ua ib tug niam tsev paub qab hau, tab cuab. Neb lub neej muaj noj muaj haus. Hnub no koj niam tais yawm txiv thiab koj niam koj txiv lawv thiaj li yuav zoo siab hais tias thaum ub peb tsis pub nkawd sib yuav, tiam sis txog thaum kawg nkawd lub neej kuj zoo. Thaum no lawv rov qab txaj muag rau neb. Tiam sis yog neb mus ua lub neej tsis zoo es neb mus ua lub neej rau koj niam koj txiv lawv poob ntsej muag, ces lawv yuav tsis xav tuaj ntsib neb lawm. Es kuv qhia rau nej cov hluas hais tias tam sim no na, yog neb tab tom poob rau txoj kev no es neb xav hais tias ib ob hnub saum no wb niam wb txiv tsis pub wb sib yuav ces wb mus dai tuag, wb mus dhia dej. Es yog thaum wb tuag lawm ces wb yeej sib tau nyob rau nruab dab, lossis yuav mus sib ntsib nyob rau pem kev khaub lig, lossis yog yuav mus sib ntsib rau saum ntuj ceeb tsheej. Tsis muaj kiag li cov hluas. Txoj kev no tsuas yog peb Hmoob ib txwm piav los, tiam sis tsis tau muaj ib tug mus pom los, tsis tau muaj ib tug hais tias wb tuag ces wb tsis tau saum neej no ces wb mus tau nyob hauv nruab dab. Tiam sis kuv hais tias qhov no yog peb Hmoob xav xwb. Hnub twg koj tuag thiab koj tus hluas nkauj neb tuag ua ib pawg lawm, tag lawm, koj twb tsis paub tias tiam tom ntej no thaum neb tuag lawm, neb yuav mus tau ua ke los ib leeg yuav mus ib leeg lawm. Koj muab xav tias koj pw tsaug zog xwb. Thaum koj tsaug zog lawm na, tej hmo koj npau suav, tej hmo koj twb tsis npau suav, koj tsim los koj pw saum txaj xwb. Txoj kev tuag zoo ib yam li ntawd. Koj tuag lawm ces tag lawm. Peb yuav nyiam hais tias wb haus ntshav tes lossis yog wb sib teem es koj tuag koj mus ua pob zeb, kuv tuag kuv mus ua av es wb mam li los nyob ua ke. Koj mus ua dej kuv ua ntses, koj mus ua noog kuv ua ntoo, es wb mam li sib tos nyob rau lwm tiam. Kuv hais rau koj tias tiam no tsis tau ces txhob npau suav lwm tiam lawm. Xyov koj mus ua dev kuv mus ua aub, koj mus ua miv kuv mus ua aub, wb sib ntsib ces sib tog yuav xwb. Tsis muaj hnub nej yuav rov qab tau ua ke lawm. Yog koj hlub nws tiag, nrhiav txoj hau kev coj koj tus hluas nkauj. Tsis tau txhais tias kom neb mus ua neeg phem, tiam sis neb hais koj niam koj txiv lawv zoo tias neb sib hlub, neb yuav mus pib neb lub neej. Coj koj tus hluas nkauj uas koj hlub tshaj plaws mus nyob rau tej lub nroog, mus nrog luag khwv nyiaj khwv txiaj, mus nrog luag ua liaj ua teb, mus nrog luag ua hauj lwm, kom yus muaj vaj muaj tsev, muaj nyiaj muaj txiaj, es tsis yog txoj kev tuag rau neb mog. Txoj kev tuag ces yeej tsis muaj leej twg xav tau. Es hnub no koj hnov kuv cov lus lawm, coj koj tus hluas nkauj, coj koj tus hluas nraug mus ua dua ib lub neej tshiab, es txhob yog txoj kev tuag. Txoj kev tuag thaum neb tuag lawm, neb yeej tsis sib tau. Yog saum neej no tsis tau ces txhob npau suav hais tias nyob hauv nruab dab lossis tseem muaj lwm txoj hau kev nej yuav los sib cuag lawm. Yog koj hlub nws tiag, txawm txom nyem npaum li cas, nyuaj npaum li cas, koj coj koj tus hluas nkauj, coj koj tus hluas nraug, neb sib pus mus ua ib lub neej tshiab nyob rau saum neej no thiaj li tau nyob ua ke xwb. Tiam sis kuv qhia rau neb hais tias, nco qab ntsoov thaum koj hlub nws, nws hlub koj, nej ob leeg tsis sib tau, ob leeg xum mus dhia dej tuag, mus noj tshuaj tuag, mus dai caj dab tuag. Tiam sis hnub neb ho los sib tau lawm, es ho tsis muaj txoj kev hlub lawm, neb ho tsis nco hais tias yav tag los neb sib hlub npaum li cas, ib leeg tsis tau ib leeg mas twb xav mus dhia dej tuag, los niag aub tsov tom ntawd tseem los phoom lawm thiab, ua kuv tseem tsis poob pas dej tuag thiab na. Txhob li ntawd mas, ntsej muag aub no txhob los nphav kuv mas kuv twb tuag kuv mus na, lossis wb twb tuag, ntshe wb twb sib tau hauv neej hauv nruab dab lawm thiab. Tsis yog. Koj nco qab ntsoov hais tias thaum koj hlub nws lawm, koj tau nws lawm, txawm nws txom nyem thiab tau zoo, muaj mob muaj nkeeg, nws rog thiab yuag, nws yug ob peb tug me nyuam nws phem lawm, koj nco qab ntsoov hais tias nws yog koj tus me hluas nraug, yog koj tus me hluas nkauj uas koj hlub tshaj plaws li. Koj thiaj li txeeb tau ntawm nws txhua tus hluas nraug los, txeeb tau ntawm nws niam nws txiv los, txeeb tau nws ntawm lwm leej lwm tus los nrog koj ua neej. Koj hlub nws kom kawg siab kawg ntsws, kawg plab kawg plawv, thiaj li tsim nyog rau qhov neb los ua neej ib zaug nyob rau lub ntiaj teb no. Yog neb tsis sib hlub ces tsis tsim nyog qhov uas neb ib leeg ntshaw ib leeg. Kuv qhia rau koj tias, koj tau koj tus poj niam zoo nkauj heev li. Nyob rau tiam no koj xav nrog nws ua neej mus kom txog hnub kawg. Koj txhob ua lub siab coob, txhob ua lub siab phem. Hlub nws, pab nws, tsis hais tu vaj tu tsev, cheb tsev, ntxuav tais diav, pub qaib pub npua, koj nrog nws ua. Peb Hmoob thaum ub mas peb hais tias tej no hauj lwm poj niam xwb tsis yog hauj lwm txiv neej. Yog leej twg mus ua tej no ces yog nkag qis hauv poj niam ob ceg rau, nws tsis yog. Peb nyob rau tiam 21 no lawm, peb yuav tsum hlub peb tus poj niam, peb yuav tsum pab peb tus poj niam. Tsis hais cheb vaj cheb tsev, nqus vaj nqus tsev, ntxhua khaub ncaws, ua zaub mov noj, neb ob niam txiv tseem hluas hluas, neb yuav tsum sib pab, sib pab ua noj ua haus, neb lub neej thiaj li yuav tsheej mus lawm tom ntej. Tus poj niam txib yus los yus mus pab, ho tus poj niam ho tsis txib los tej thaum yus ua yus cov hauj lwm txiv neej tag lawm, poj niam los ua zaub ua mov, los ntxuav tais diav, cheb vaj cheb tsev los yus los pab thiab. Koj tus poj niam thiaj li ntseeg siab koj, koj tus poj niam thiaj li hlub koj. Koj tus poj niam pom tau hais tias lwm leej lwm tus txiv neej nyob sab tod lawv tsis coj zoo li koj. Yog nws tsis hlub koj tiag thiab nws tsis ua zoo rau koj, ib hnub koj plam ntawm nws mus lawm, los sis nws plam ntawm koj mus lawm. Nws mus yuav tau ib tug poj niam tshiab los, ntshe koj yuav pab nws ib yam nkaus li ntawd. Ho nws mus tau tus niag sab tod, niag sab tod niaj hnub muab nws cem, niaj hnub muab nws ntaus, niaj hnub tsis hlub nws, tsis pub zaub pub mov rau noj, ua hauj lwm nyob hauv vaj hauv tsev tsis hais sab nraud los tsis quav ntsej pab. Hnub ntawd koj tus poj niam thiaj li nco hais tias koj muaj txiaj ntsig rau nws, thiab koj nco qab ntsoov hais tias hnub koj tus poj niam koj yuav tau lawm, txawm yog neb yuav ua neej txog 23 40 xyoo, koj nco qab ntsoov tias thawj hnub koj pom koj tus poj niam, es thaum nws tseem yog hluas nkauj, tib tug me zoo nkauj dawb paug, tseem zoo nkauj tshaj cov me da la Kaus Lim uas nyob rau hauv movie. Es koj pom nws zoo nkauj tshaj plaws li lwm leej lwm tus, nws yog tus nees ej uas raug siab tshaj plaws, koj thiaj li xaiv nws los ua koj tus nees ej nyob rau koj tiam tam sim no thiab los nrog koj ua neej. Es koj hlub nws npaum li cas thawj hnub uas koj ntsib nws ntawd, 30 xyoo 40 xyoo, txog hnub neb ncaim lub ntiaj teb no, koj tseem pom hauv nws lub ntsej muag, txawm nws los laus ntsej muag txoom tag li cov niam tais pog laus los sis zoo li yus pog, los koj tseem pom hais tias nws lub ntsej muag zoo zoo nkauj thawj hnub uas koj ntsib nws ntawd, lub ntsej muag thiab lub cev txiaj zam ntawd tseem zwm rau hauv koj lub nruab siab tsis ploj, koj thiaj xav hlub koj tus poj niam. Muaj coob tus poj niam, thaum lawv los muaj ib ob tug me nyuam lawm, lawv lub cev tsis zoo, lawv muaj mob muaj nkeeg, tiam sis koj nco qab ntsoov hais tias thaum nws twb zoo zoo koj thiaj yuav nws. Yog nws phem phem li ntawd koj yeej tsis yuav nws ib zaug. Es koj yuav tau nws lawm yeej meem hlub nws, txawm yog nws muaj mob muaj nkeeg los koj yuav tsum hlub nws, tu nws. Yog hnub twg ib leeg ho ncaim ib leeg lawm, koj mam li ho mus nrhiav dua tus tshiab, nws mam ho mus nrhiav dua tus tshiab. Es koj nco qab ntsoov tias nws yog tus nees ej zoo nkauj tshaj plaws nyob rau hauv koj tiam neej no, koj thiaj li yuav nws los ua koj tus poj niam. Koj xav kom nws los muaj tub muaj ki nrog koj ua neej. Tiam neej no yog tsis tau nws, ces koj yuav ua nraug laus, nws yuav ua nkauj laug, yuav tsis yuav poj yuav txiv mus tag ib sim neej. Tiam sis qhov txoj hau kev no tsuas yog peb Hmoob xav xwb. Qhov tseeb tiag neb twb los sib tau, neb twb los ua nkauj ua nraug, sib hlub tau npaum li no xyoo. Qhov no yog neb sib hlub tiag, txhob pub lwm tus los rhuav neb txoj hau kev, txhob pub lwm tus los tav neb txoj hau kev. Yeej meem hlub koj tus hluas nkauj, yeej meem hlub koj tus hluas nraug. Niam thiab txiv lawv tsis pom zoo los txhob txhawj. Txoj kev tuag tsis yog txoj kev uas neb los mus xaiv rau thaum kawg. Txoj kev neb xaiv yog txoj kev neb xaiv los mus ua lub neej, kom luag teb luag chaw ntshaw neb, kom koj niam koj txiv lawv ntshaw, pom tau hais tias thaum ub peb tsis pub neb sib ua, tiam sis niaj hnub nim no neb los sib tau, neb kuj ua lub neej zoo. Koj niam koj txiv lawv thiaj muaj qhov chaw fam khom, koj niam koj txiv lawv thiaj li zoo siab. Yog neb ua neej tsis tsim txiaj, ua neej tsis, koj los mus tham hluas nkauj, koj tus poj niam los tham hluas nraug, neb tsuas pom niaj hnub sib cav sib ceg sib ntaus ua pob kub doog ntsuab xiab, tsuas pom niaj hnub khiav mus rau tom neej tsa, tsuas pom niaj hnub mus rau kwv tij hais, qhov no nws tsis muaj qab hau dab tsi rau neb lub neej. Neb lub neej neb yuav tsum sib hlub kom luag teb luag chaw ntshaw. Neb ob niam txiv taug kev txaus tuav tes yeej meem tuav tes ntag, mus ncig tab laj, mus kav kiab kav khw, tuav rawv yus tus poj niam tes. Yog neb tsis txaj muag ib sij hnia ntxhawv ntshis los yeej tau li, ntawd nws yog koj tus poj niam lawm, hnia yeej tsis txhaum leej twg. Peb nyob rau teb chaws Amelikas no, lawv lwm haiv neeg, tsis hais Mev dub Amelikas, lossis peb cov Hmoob cov hluas tam sim no, mus txog tom tej peb yeej hnia peb tus poj niam, peb tsis txaj muag rau leej twg. Peb muaj cov kwv tij Hmoob lawv tseem tias, ua cas cov Amelikas no thiab cov niam neeg no ua cas yuav mus sib hnia zoo li no, es yog zoo li cas cas lawv sib hnia ua luaj? Koj twb muaj koj tus poj niam, koj twb muaj koj tus txiv, koj xav paub tias zoo npaum li cas, yus kuj hnia yus tus xwb, txhob mus hnia luag lwm tus. Hnia luag leej lwm tus tus ces yuav txhaum, yuav muaj plaub muaj ntug. Tiam sis yus twb tau yus tus poj niam tus txiv los lawm. Koj pom nyob hauv movie lawv tias ua cas ob niam txiv no sib hlub ua luaj, sib hnia ua luaj, los yuav tsum, yog yus xav muaj txoj kev hlub li ntawd, ces ob leeg yuav tsum hnia xwb. Hnia tsis tau txhaum rau leej twg, vim rau qhov koj yog nws tus poj niam, nws yog koj tus txiv. Es tus poj niam tsis txhob mus ntshaw tias, o, kuv pom lwm tus mas lawv tus txiv mas cas yuav mus txawj hnia ua luaj li, tuav rawv lawv tus poj niam tes mus ncig tab laj tej ntawd, kuv muaj ntshaw ib tug txiv ntawd. Yog yus ntshaw ces yuav tsum qhia kiag rau yus tus txiv tias, koj txiv, kuv ntshaw qhov no ntag, kuv xav kom koj tuav kuv tes. Thawj zaug peb cov txiv neej tseem muaj ntsis npab nauj tsawv thiab, muaj ib co tseem hais tias tuav poj niam tes li koj mus ncig tab laj mas xu siab ua luaj. Koj kav tsij hloov nawb mog, koj tsis xav poob koj tus poj niam. Yog koj tus poj niam yog ib tug zoo nkauj, tus poj niam tab cuab, koj yog tus poj niam uas zoo lub pov haum, zoo ib tug niam tsev rau hauv koj lub cuab lub yig, yeej meem tuav nws tes os, yeej meem hnia nws ntshaw ntsim, koj thiaj yuav tsis plam koj tus me poj niam uas zoo zoo nkauj, koj tus me poj niam uas yog lub me pov haum zoo nyob rau ntawm koj lub neej. Tiam sis yog koj tseem hais tias ua yus poj niam dab tsi, ces yuav mus rhuav plhu luaj li, koj nco qab ntsoov poj niam ntshaw txoj kev no. Yog thaum poj niam mus cia lwm tus tuav lawm, lawv yuav tsis rov qab los ntawm koj lawm na. Es koj yeej meem tswj koj tus poj niam tuav nws tes ntag. Thaum yus xav hnia nws kav tsij hnia ntag, tsis hais nyob hauv vaj hauv tsev, nyob tom tej tab laj, nyob qhov twg, ho txhob mus ua dhau lawm xwb. Tiam sis yog yus tus poj niam ces yus kav tsij hlub, cog kev phooj ywg rau nws, nws thiaj li hlub koj mus txog hnub kawg na. Nej cov poj niam los ib yam nkaus, nej yuav tsum hlub nej tus txiv. Yog thaum koj tsis tau koj tus me hluas nraug ntawd, koj twb xav tias neb xum mus noj kuab tawg hnyuv, mus dhia dej tuag, neb mam sib yuav hauv nruab dab, tiam sis hauv nruab dab tsis muaj lawm. Koj nco qab ntsoov, tam sim no koj twb tau nws los ua koj tus txiv lawm, koj yuav tsum hlub nws, xyaum ua ib tug niam tsev zoo, tsis txhob mus tham hluas nraug nyob rau saum YouTube, tham hluas nraug nyob rau Facebook, mus ua ib tug niam tsev tsis zoo. Koj nco qab ntsoov, yog koj yog ib tug niam tsev zoo, pub rau koj cov me tub me nyuam, nco qab ntsoov thaum koj cov ntxhais loj hlob tuaj, lawv yuav noog koj caj ces koj yog leej twg tus me ntxhais. O, kuv niam kuv txiv hu li no, lawv yuav tias koj niam yog ib tug neeg zoo. Peb muaj tub peb yuav cia yuav nej, yuav cia yuav koj, vim koj niam koj txiv lossis yog koj niam yog ib tug niam tsev zoo. Peb ntseeg lawm hais tias cov ntxhais yuav coj zoo ib leej niam. Hnub no koj thiaj tsis ua rau koj tus ntxhais poob ntsej muag, koj tus ntxhais thiaj li yuav muaj lub neej mus yav tom ntej. Tiam sis yog koj ua ib tug niam tsev tsis zoo, ces luag muaj tub los zoo los koj muaj ntxhais zoo los luag tias txhob mus yuav. Niag pog no nws cov niag me nyuam tsam tsis ntev tom ntej ces ua poj nrauj thiab mus tham hluas nraug lossis mus tham Hmoob Mes Kas. Qhia rau nej hais tias nej yuav nyob lub teb chaws twg, nyob Mes Kas teb no, Nyab Laj teb, Nplog teb, Suav teb, uas muaj peb haiv Hmoob nyob, nco ntsoov yus yog tus niam tsev, ua ib tug niam tsev zoo. Thaum koj tus txiv saib tias koj tseem muaj nuj nqis, thiab koj tsis txiaj tshaj li lub me pov haum uas koj tus kwv, koj tus txiv lossis neeg ntiaj teb ntshaw, yeej meem ua zoo koj tus txiv thiaj li hlub koj. Peb cov txiv neej los ib yam nkaus, nej cov tub hluas, thaum koj tau koj tus poj niam tshiab tshiab los koj yuav tsum hlub nws, fwm nws, pab nws, nws thiaj li yuav tsis muaj txoj kev xav hais tias koj tsuas lam dag kom tau nws los nrog koj nyob. Thaum nrog koj nyob qub lawm, ces koj yuav hnov nws tsw ntxhiab, koj yuav hnov, koj yuav pom tau tias nws tub nkeeg, thov koj muab tej no tshem mus. Nej xav kom nej lub neej zoo ib leeg pab ib leeg, niam los cheb tsev, txiv kav tsij mus nrhiav chij laug los ntag, poj niam ntxuav tais diav, yus yeej mus nrhiav khaub hlab los so, ob leeg sib pab, seb yog noj zaub dab tsi ob leeg los mus sib pab ua, nej lub neej thiaj li yuav vam meej mus yav tom ntej. Es hnub no kuv tuaj ntsib nej li no xwb, kuv zoo siab ntau thiab vam hais tias tom ntej no peb tseem yuav muaj txoj kev sib tham sib qhia txog tias txoj kev tuag tsis yog qhov nas this xu thaib rau neb xaiv. Qhov zoo tshaj neb twb los ua nkauj ua nraug nyob rau tiam no lawm. Yeej meem txeeb kom tau nws los ua yus tus poj niam, yeej meem txeeb kom nws tau los ua yus tus txiv, es sib hlub nyob rau lub ntiaj teb no, es txhob yog txoj kev tuag, tiam sis yog txoj kev neb vam meej ua lub neej mus rau yav pem suab, kom koj niam koj txiv lawv pom tau hais tias nej yog ib tug tub ib tug ntxhais zoo, nej muaj cuab muaj yig. Es kuv zoo siab tuaj ntsib nej sawv daws li no, kuv hu ua Zam Teeb Yaj, nyob teb chaws Amelikas. Nyob zoo nej sawv daws.